Nosotros somos una ingeniería transversal que tenemos una parte que nos dedicamos a la construcción, al diseño de edificios, diseño de edificios. ¿Por qué asisten a esta feria? Bueno, creemos que el sector de la construcción necesita industrializarse, de forma que en esta feria realmente todas las ideas que están surgiendo y que se ponen encima de la mesa son muy interesantes desde el punto de vista de las ingenierías y de cómo desarrollamos nuestros proyectos para que sean más fáciles de construir. ¿Cuáles son las principales novedades que están presentando en la feria? Nosotros básicamente lo que nosotros presentamos es que tenemos la metodología BIM integrada en nuestro proceso de diseño de edificios. De forma que no es solo un producto, sino es una forma de pensar en cómo diseñar la ingeniería del edificio. ¿Qué le parece la existencia de un canal digital de televisión exclusivamente dedicado a todos los ámbitos de la vivienda, como es nuestro canal, que se llama inmocanal.tv? Bueno, la verdad es que es muy útil, porque realmente el sector de la vivienda necesita de difusión de aspectos que a lo mejor no son tan populares o de tanto alcance para el resto de la sociedad, y necesita de esta difusión un poco más especializada.